पावगी थौरमु सब याबिरी ख्वाई पुनंग पुराजन खुमसम तराम लोक सुबग लोइना खुरुमजरी हौजी इरमदम आमदी मफालमगी ओइब मरुओय पावसिंग मियामद पावदमजरी हौजी अहानबद ngasiगी ओइब मरुओय पावसिंग अहानबद बेने हेडलाइंस तगी लखचरगा फोटो कोनना बेंगलुरु की आर्ट ऑफ लिविंग इंटरनेशनल सेंटर द गवर्नर के बराना फर्स्ट लेडी गलोनना सेंटर असगी कुमुन थौरमदा सरुक यादुन गुरुदेव श्री श्री रविशंकर द खुदोन तमखीबा लंफेन कोर कॉम्प्लेक्स लेबा एडी आर्ट बिल्डिंग की कॉन्फ्रेंस हॉल द मसल साना सिंधुन पांथोखीबा नोमगी ओइबा एलएडी सीएस की कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम द मसल सागी मेंबर सेक्रेटरी ना वांगांगबा मखाताब पाउसिंग पिजरी केने बिगी लांदाद नुपी अमा यावना मियोय मरी मफम खंगद्री नगामिसम सिंह खुदक थादोर कदबनी अनसम ngarang ayuk angan badagi hawrdo nangam khai paring de leba kamjong district ki wangli kaithil yauna namli amasung jet chorona singba khulsing de myama de base toba kene begi masing yamna keder sing de bom amasung nongmai sina duna landar pada thodok singi manung da naga nupi ama yauna wangli kaithil la changja bhandor kiba Burmese refugee singi miyoi ahum mafam khangdri hari langa langjin phangba ngamdriba naga du nupi adugi maming olina ningsen kawi mahak कांगपाल खुंदगी हारी ngarang landa sida wangli khundagi jingrang ningsen kouba tangkhul misam amasu mafam khangdena manglurubani adubu ma ti ngarang midang pung tare ma khairom tarupot tik ta kaidena halakhre ma kene bina kanbe tek sathar kiba wangli kathen gi secretary su oribani hari ma na tik ta kaidena mayumda halakhrabasu ma ke mayumdi etek chatharam kiba kedar singa sin maina tumna thadok lamle hari पाउसेसना फंगब रिपोर्ट अमगी मतुंग इन दिंगरांग केने बिगी केदर सिंगना खुलसिंग असिदा सथरम खिबे एतेग सिगी मायुक्ता एन हा एस सी एन आई एम गी केदर सिंगना सुमायुक नदुन खुथोंनकी आई एम गी केदर सिंगना मखोगी मायुक्ता खुद थारुबा होरुबदगी केने बिगी केदर सिंग मफम अदु थादोक्तुना सतखिबनि हारि थौदोदुदा आईएम की माइकैदा सोपन याउखिद्रबसु केने बिगी केदर सिंगी मनुंगदा कुकी लोल द सोले हाइदुना लाउनबा ताखि अमसु मखोइना सेनखिबा लंबी परिंग द ई तारम थेंगनखि हारि अमरोम द थौदो सिबु ऑल नागा स्टूडेंट्स एसोसिएशन मणिपुर असमना अकन मोंग द यानिंगदबा फोंदोरपगा लोने नंगारांगी थौदो सिगी मनुंग चन्ना केने बिन फादुन पुखिबा नागा मिसम सिंग खुदक द थादोर कदबनि हारि मखाता नंगमखै परिंग द लेबा खुलसिंग असिदा सिगुम्बा थौदोकसिंग थोनदनबा स्टेट फोर्स अमसुंग स्टेट कमांडो यूनिट की पर्सनल सिंग डिप्लॉय तौदुना सचेन फोर्स सिंग मरुइना आसाम राइफल्स सिंग लौथोकतबनि हानसु डिमांड तौगली ngarang thaudo asibu yaningdaba phongdoladuna etek mayung nakiba khulsing asigi khunja singna kamjong district ki asang खुलेंद डिप्लॉय तौरीबा असम राइफल सिंह खुदक लौथोकदबनि हाइदुना अकनब मोंगदा प्रोटेस्ट चथब होखरे हौजि मखा ताबा मरिक सुबा पाव पिजरी केने बिना लंदारलबसु बीजेपी की सेंटर अमसुंग स्टेट लैंगांगना खंसिनदना लैथोकपसिना इंडिया की सिटीजननी हाइना हिंगबदा इकायरे इबोबी इंडो म्यांमा की बॉर्डर परिंग लेरिबा कामजोंग डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा खुल अहुम द केने बिनी हाइबा सिंगना ngarang yung kai kaya mai tha duna landarambagi thodok amasung disang sinna manipur da law and order gi wathok tolabasu BJP ki center amadi state lengana tumina khangsinna dar leitok pasina india ki citizen ne haina hingbada ikaire haina hana ki chief minister amasung congress president o ibobi na pendaba phongdokhre ngasi imphal ki congress bhavan da phangthoka pawgi mifam da wafam masi phongdoloduna man makhata na haibada ngarang kamjong district ta thokiba laibak thiba thodo adugi tekchak state amadi center lengang na pudaban congress lenga ki matam da sul laibak thiba thodo thoki da banate adubu kumjali singani tara tareta na pu sapu da manipur da BJP lenga hek laikibadagi laibak thiba pamdaba thodo kaya leptana thorakli miyom lisingani kunga umdodagi thorkiba hana sunabagi rang singasi ngasi phawbli sang sitna chatharakli इकोई कोइद्रिंगै द ट्रोंग लाउ विद बोंगी एटेक सथरक्तुना यामना तमथीबा मोंग द पिगलिबा आंगांग नि हाटखिबा अमदि ममाबुना सोनखिबगी थौदोक लेरि उख्रुल डिस्ट्रिक्ट तसु फुरुप अनिगी मरक्त नुंगै कापनब लेप्त्री मसि पुनमखि टेक्सा कनान पुगदौरिबुना हंगदुना मणिपुर द लॉ एंड ऑर्डर ngaकपगी थौदांग असि कनान लौरिबगी हंखि
ngarang landaram kiba soro namli amasung wangli khulsingan nana manipur da border ngapgi thodang lorokliba AR gi station lei hari ngarang gi thodosi thokhribasida AR na kari tawri makoina kumai yenglaga leiribra haina su hangki manipur si leibak asigi saruk ama natrabra haiba wahang asi tabi gadaba mina tabi darbani na hanjin hangbana ikai phaure ngarang yamasung tronglawgi tamthiba thodoksing asi India gi mayai lamsing da tholam labadi prime minister home minister amadi state government sing yengduna leirumgadra hangki Jammu and Kashmir gi Pahalgam da tere attack chatharpadadi Indiana operation sindur na chingba chathaduna terrorist sing gi mayukta landa chathagi adebu Manipur da di miyam wage wajasnu haina tumina leithokpasi khwaidagi laibak thibani laingak paimin nabada yauriba MLA amana phawba ngarangi attack asi foreign aggression tawre haina phungdokre foreign aggression bu orbasu internal aggression bu orbasu misam gi punsi amasun lanthungak senbada state amadi center lenga animak chapchana maithire habachi mayak single haiki oibo bin makhata na hai miyam gi punsi amadi lanthungak pada mateng pangna balakpa sipai sing na tumina kumai yengduna lairak padagi penadraba imai bel sing na kham ngamlaktra duna isan isabu iromdo ngakchar gi haiba wafam yorukli ni harduna ngarang gi thodok sing thokraba matung da khudak da central amadi state force thajin duna coming operation chingba tawbagi wa sutade amorom da ngamkhai sensitive waraba mafam chingde state force su khulai amata pibi dana deploy tawduna thamli haiki asom da Myanmar gi border dagi yamna sensitive sophisticated oiba ngapigani asom da Myanmar gi border dagi yamna sophisticated oiba khuchukulai pairaga changsilakpagi wafam leiri aduga Manipur gi border dana police singbu khulai paihandaba khakta natana mateng pangba lakpa force aduna kumai yenglaga leiba kayasi khaluraga India gi citizen ne hani hingbada ikaire haiki pawgi mifamda saru yakiba congress ki working president amasung phungyar gi hanagi MLA Victor Kaising na hai border ngal libai AR na una udaba saba amadi khangdaba saba sina miyambu kanana ngakpi gadori buno hanki sensitive oiba border area da state laingak na karigidamak state force deploy tawba ngamdribono hangladuna khulai paidaba pasnen manga tara thambanadi law and order kam na ngakpa ngamgani haibasi laingak na lumna lahoningi haiki hujima khata ba pau pijari Assam amasung Bengal da phugai na sat kharbasu Manipur da di thambal dagi toknaba hore mire phawo kiba elangmam Johnson BJP dagi tokre Kaisham thong BJP mandal gi mioi lisingama rom sum party asidagi toknana warep laure hoji makha taba pau pijari miyam gi mangin thabalu sing wariba IPSA gi secretary organization general secretary vice president amadi president phabu waramadana tana UCM gi president phabu oiduna social activist oina horokhiba Kaisham thong elamam lekai ler achobadagi elamam Samuel Johnson BJP dagi tokre Mamang tha da pangthokiba Puducherry Assam West Bengal Kerala amasung Tamil Nadu gi assembly election gi result tha sigi mari da lauthokiba numita thamban sanglenda chief minister amasung BJP gi president yauna aha wathum cha duna harau nungai ba phongdokraba matung ngasi numit mari ni surpada masagi yumda pangthokpa pawgi mifam de langmam Samuel Johnson BJP gi member state spokesperson oibadagi tole hane lauthokibani Mana ai kumjali singani ga tarama panda BJP da yauduna spokesperson oiba oirkhibani phawbu oirkhibani adubu Manipur gi hojik mayok nariba issue singi matang da miyamna panliba wakhallon dagi tayona ba thabak tawrakpana party asidagi resign tawbagi fireb lorupani irang asida miyamna pamba political aspiration gi wangmada irang asi mathanda musakigani haina gonsilaga chapcha ba manba thawongna maram oiduna masigi phim masi yorupani haiki mihong lising ani kunga humdo degi tholi be rang se lenga na nathiduna chatpagum torukpa amadi miyam gi ihul khangna tawba thabak tawba ngamdaba amasung asonba miyam da onsinduna hak marpibagi khongaw narba pendaba kholaw laurupadasu phajin punsinduna thambaga loinena center gi order ngaiduna thabak torpa sumde haiki ma khaktana tana Kaisham thong BJP mandal gi mioi lising amaromsu party asidagi toknaba fireb lawre athu matamda party gi thaupuba singda resign tawbagi chiron pisilagani haiki Bosemna loba class 10 exam gi result authokre lenga ki school tara taruki mahiroi amata pass tawdre
हौजिक मखा ताबा पाव पिजरी बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मनपुर बोसेम लौदुना चही फेब्रुआरी 19 मार्च 19 फाउबा पांथोकिबा कुमसी चही क्लास 10 की रिजल्ट ngasi boseng gi office da school education gi commissioner NGO free na athoiba mithunen oiduna lauthokre exam asigi oina punma mahiroi lising kuntha taruk ka chatet kunga taru enron tarupagi manungda mahiroi lising kuntha taruk samanga mudraga mapan saruk yakhibada lising kuntha ga nitoi samri yankai mapan pass thoki mahiroi sang asigi manungda exam asigi damak enron tarukpan pamacha lising tara nipan ga चहुम फुद्राग मरी की मनुंग लिंग तरा निपान चानी मरीफूग हुमदोना सरुक यारगा लिंग तराग तरुक चानी यांखई हुमदोई पास तौकी नुपी मचा लिंग तराग निपान चहुम यांखई निथोई इनरोन तौरुपगी मनुंग लिंग तरा निपान चानी मरीफुद्रा तरुक सरुक यारगा लिंग तराग तरुक चानी सुम तरुक पास तौकी एग्जामिनेशन असिदा अपन माइरोई सिंगी मनुंग चादा मरीफूग निपान दशमिक हुमफुद्राग मरी पास तौकी ममांग चही 2015 साद मरीफुद्रा माथोई दशमिक 38 पास तौखीबनी चही पास तौबगी चांग नुपी मचादगी नुपा मचाना हेले अमरोमदा IDP महिरोई चहुंग मरीफुद्राग निथोई इनरोन तौरुपगी मनुंगदा चहुंग मरीफुद्राना एग्जाम असिद सरुक याबदा चहुम 38 पास तौखी रिजल्ट लाउथोपद बोसेम की चेयरमैन NG बोगेंद्र सेक्रेटरी S जितेलाल एग्जामिनेशन कंट्रोलर आयाम थोइना मथंग चिना थरो मपु अमदी अखनब मिथुंगलेन सिंह ओइखी बोसेम की चेयरमैन हाई चही सिगी ओइना पास तौबगी चांग हंतरपगी मरम असी एग्जामिनेशन दा सेक्शन न कांगलोन चुमना पांगथोरपा अमदी स्टेट की वाथोक असिन ओइबे याय वाथोक सिना मरम ओइदुना एकेडमिक कैलेंडर गाना चटपा ngamlaktabna चही असिगी समर वेकेशन की मतम फाव टेंसिनब मथक थोंबा अर्थर्टी दा आइब चिरोन पीखरे मथंग ओलकपा चही ददी एग्जाम असी CBSE की पैटर्न दा खर ngangkhatna result haidoknaba honari haiki ngasi lauthoki result asida lenga ki mahisang tara taruk ki mahisang mahiroi amata mai pakpa ngamkhide hairi Churchampur dagi kene bi ama nongmage konan phare ngasi security force na Churchampur gi khawnging thang khuldagi langthang zone chahi 39 apokpa खांखो स्वान कौबा केने बीगी केदरमा जौबेंग एरिया दगी 9mm पिस्तौल अनि मरु तरेट अमसु मोबाइल फोन अमगा कोनन फारे हाइना पुलिस कंट्रोल रूम की सिरौल अमन फोंदोरकली एक्सीडेंट दा सिरे ngasi numida pung taret khare helapda khongjom PS की मनुंग सनबा स्लोपलैंड स्कूल मपादा बोलेरो MN01 G1665 न थोंबदा होंडा दायो N04 G9644 थरुप कक्सिंग चुमनांग लेकाइदगी नावरेम लालमनी चही निफु अपोपा N समुगौ थौदोक थोफमदा लाइकनब नंगदन लेखिद्रे हारि मखाताब पाव पिजरी मियाम वहालिब ला लोसिनम ngamद्रबदे लेंगा लेबगी कानब लेते CPI मियाम वहालिब ला लसि लोसिनम ngamद्रबदे लेंगा लेबगी कानब लेते हाइना CPI की वांगालोय RK अमुसनान फोंदोकरे ngasi nungthin Imphal gi Irabat Bhavan da leiba CPI gi office da pangthuwa pawgi mifam da wafam simana phongdolona makhata na hai Manipur gi sai yom helaba su loisinba ngamdraba watho asigi warusin amata laingana puthoppa ngamdre India laingana sanari bolila asi karinu haiba khangdre haiduna illegal immigrants sing thajilaktuna ikoi masin khana hanaba honare haiki ngamkhaida free thaduna mitop changhalle misam miyam halaga CBI da case sinare haibaga hairaga loiba dawna tawre ikoi koidringai da tronglao bida ngangani yauna misam manga hat kre masigi matungdana ukhul district da militant sing leptana misam singda landabagi nongmai makhol tari haiki border hojik border da khulai paiba illegal immigrants sing changsilaktuna landaragli ba sida central port sing amadi lengakna yengduna leire haina summaran seduna yune lengana wafam amada phongdoktana leiribasi kariaron ba agenda leibagi no haina su hanki Chief Minister Y Khemchan su hiramasi gi matangda wafam amata phongdorokte haraduna ngamkhai wangmadagi sangsin laglaga khul singda landar pani haibasi MLA na phawba haire
मियाम वहालग लेगदब ओरबदी अमसुंग लेंगा लेरी हाइबगी नुंगाइबा फंगनबा ngamdrabadi lenga si pham thadok piro anouba election pangthokpane hena phare lal asi khamada matam kayam changki gadori bage haiba wangsu pamising gi khuthangda hangki Messi Explorer Academy gi position holder amasung subject topper sing taran oktun puning thogot khare भारतीय भाषा परिवार और पूर्वोत्तर का हिंदी साहित्य विविध आयांगी नेशनल सेमिनार पांथोक्रे MU की हिंदी डिपार्टमेंट अगरा की सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ हिंदी अमसुंग विद्या भारती उच्च शिक्षा संस्थान मणिपुर प्राण का खुसम नदुनंगसी माई कोलस की कोर्ट होल द नेशनल की थाक नोमगी ओइबा सेमिनार अमा MU की BC इंचार्ज प्रोफेसर सुमित्रा फांजोबम अमसुंग DMU की BC प्रोफेसर W सानबा पुना थोय मिथुंगनेन ओइदुना पांथोक्रे लोइसेलपदा मपालंगी ओइबा मरुय पाउसिंग अमुक पिजरी सुबेंदु अधिकारी न बेंगोल की सीएम ओइरगनी वेस्ट बेंगल की मिखल ममता बनर्जी बुमाथी यूपी के बीजेपी की सीनियर लुसिंगबा सुबेंदु अधिकारी बु वेस्ट बेंगल बीजेपी लेजिस्लेटिव पार्टी की लुसिंगबु इन खनखिबग लोइनना स्टेट असि की सीएम ओइरगनी हाइरि सुबेंदु अधिकारी न वेस्ट बेंगल की पुवारीदा अहानब बीजेपी की चीफ मिनिस्टर सु ओइरगनी स्टेट असि की लेजिस्लेचर पार्टी की मिफमदा मापु सीएम ओहनबा वाफम खन्नरबा मतुंगदे यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह सुबेंदु अधिकारी न सीएम ओइरगनी हाइना लाउथोरखिबनी वेस्ट बेंगल की अनोब लेंगा की कैबिनेट वासक लौबगी थौरम हयेंग ब्रिगेड पेरेड ग्राउंड पांथोलगनी वासक लौबगी थौरम द PM मोदी होम मिनिस्टर अमित शाह अमसुंग बीजेपी न लेंगा पाइब स्टेट सिंगी चीफ मिनिस्टर सिंह सरुक यागदौरी हानगी सीएम ममता बनर्जी बु माइथी बपीबगी दमक सुबेंदु अधिकारी बु जाइन स्लेयर मिंथोन पीदना वेस्ट बेंगल की पॉलिटिक्स ता ख्वाइदगी मरु ओइबा मिसक ओइना थागलखिबनी स्टेट की डिप्यूटी CM अनि थमलकप याना लई हाइरि इंडिया दा हंता वायरस की किनिंगाई ओइदे हंता वायरस संदोरखिबा लग्जरी क्रूज शिप अदुदा क्रू ओइन इंडिया मचानी याउरी हाइबा पाउ फोनरपदगी मियामना मी पाइ पोनरिंगै ICMR की नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी की डायरेक्टर डॉक्टर नवीन कुमार ना हंता वायरस संदोरपगी केसिंग असि आइसोलेटेड केसिंग ओइबन मियाम की हक्सल द हौजिमकी ओइनदि खुदुंग थिनिंगाई ओइद्रि अमसुंग इंडिया द हंता वायरस संदोरकनी हाबी किनिंगाई ओइदि हाने फोंदोरखरे हंता वायरस असि इन्फेक्टेड ओइरबा उसीगा सोना समनरुबा मियोइसिंगदा संदोरको वायरस मखल अमनि अदुबु लग्जरी क्रूज शिप असीदा संदोरलिबा हंता वायरस मखल सिंग मनुंगदा मियोय अमदा संदोकपा ngam वायरस मखल यावी फोंदोरपदगी अकीबा पोनरखिबनी हाइरि मखाता पाव पिजरी हंता वायरस WHO न लाइसेंस मखाता न संदर्भ जाय हाइक्रे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO न हंता वायरस लाइसेंस असि मखाता न संदर्भ जाय हाइबगी सेक्शन वारोन थंक्रे लाइसेंस असि थेंगनबगीदमक लैबाक मंगा न मिटसिंग ना सिंग न लैक्रे हाइनसु WHO की माइकेदगी फोंदोरखरे WHO की डायरेक्टर जनरल टेड्रोस अथनोम Gabrius na paumi sing the pondo ke wapam moda laisala si thandor pasida Andres virus na su yaksilakli hanta virus ki yamna tangba strain ama oriba virus asi yamna tangna mioi amaga songna samnaruba matamda mioi amadagi mioi amada changshin bangami hari Atlantic Ocean da Argentina ki केबो बार्डे तमन चटखिबा क्रूज शिपतगी संदोरखिबा लाइसेंस असिना हजिक फावबद मियोय अहुम सेनखरे मियोय निपाल लाइसेंस असि लोइनरे हाइबा खंगदोकपगा लोइनना मियोय मंगा दे लेबोरेटरी दा टेस्ट तौरबा मतमदा लाइसेंस असि नारे हाइबा खंगले अमसुंग लेमहौरिबा अहुम अमना लाइसेंस असि नारंगनी हाइबगी ओइथोकपसु लई हाइदे क्रूज शिप अदुदा तोंगलिबा लाइसेंस असिना सोलबा पैसेंजर्स सिंग अदुदी अर्जेंटीना साउथ अफ्रीका स्विट्जरलैंड नेदरलैंड्स अमसुंग सेंट हेलेना दगिनी हक्सेल की लमदा हिथोय सिंगदोरबा सिंग फोंदोरखिबदा हंता वायरस असि यूरिन सलाइबा नत्रगा ड्रॉपिंग सिंगा सोना समनरुबदगी मियोय अमदगी अमदा संतोकपा ngami हाइकी लैटिन अमेरिका दा हानबगी ओइने थेंगरिबा
एंडेस वायरस आसी हंता वायरस की स्ट्रेन अमा ओइबगा लोनन मियोइबसिंगी मरक्ता करिगुमा फेबम खरजा संदोकप ngami हारी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन थमलखिबा वारोल अमदना ममांग संदोकिबा हंता वायरस लाइसट आसी इमुंग मनुंगी मियोइसिंग इंटीमेट पार्टनर अमसुंग केयर की बहर सिंगी मरक्ता सोना समनबरुबा मतुंगदा संदोरपगी खुदमसिंग थेंगनै हारी सिगा लोनना लोजरे ngasi phongba huyela paw paw chedegi khumjin jaba maroi pawsing khwai punong pu amuka hna khurumjari।